Bi na wä nyɔk jiök nɛnɛ mëëdan nɛmɛ cä lat. Cuɔ gua̱c kɛ wi̱c naath. Ci cuɔ gua̱c kɛ wi̱c naath. Okay. Kɛ ɣöö tëë ti la nɛy ɣaa lat tha̱a̱ŋ kiɛn kɛn ɛ gua̱c kɛ wi̱c naath. Ci kɛ ɣöö ca luɔt aŋäc cäŋ ɛ dɔ̱ŋ ɛ kuɔlɛ wä ben. Bi kulɛ wä nyɔk ɛ luɔk lɔc naath ɛ ɣöö mëë latdä jɛ nɛ. Mëëdan kɛ ko̱r Nathɛr ëëdan. Tëë mi ci tuɔɔk ka̱n kɛ kɔrɛ. Galuk Rɛt. Cɛ ben wä tëë mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl, Nuɔ̱ɔ̱r Power. Ɛn wecdan cä bɛ ruac thi̱n ca jiök ci Galuk a tɛk. Cä na jiök Galuk cien a tɛk ni jɛ. Galuk te nɛy kɛɛl ni mëë tuɔɔk kɛ ko̱r 2013, te nɛy kɛ län ŋɔaani kɛɛl. Ɛn ŋa̱cä jɛ gɔaa min lotdɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl ɛmɔ ɛ movement. Ca jiök no, ji̱n ci Galuk a tɛk. Kɛn a jiök wuni Galuk, mëëdan cɛ ben drop. Kä mi cɔal a Upper Nile Liberation. Kɛ kɔn ɛ kɛn kɔn ɛ tëë tuuk ŋɔaani kɔn, kɔn ɛ tëë tuuk media. Ni dɛn tɔ̱a̱ŋdan cɛ te thi̱n. Dɛn tɔ̱a̱ŋdan cɛ te thi̱n. Dɛn tɔ̱a̱ŋ ala päth kä ɣöö bɛ ben kä media. Ɛ ɣän ëë wec ɛ jaak bä nöö nhial. Cien lat ni duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn ɛ kui̱dɛ lat ni tuk ëë tuɔɔk ɛ media. Ɛ ɣän ëëdan ëë wec ɛ nööŋ. Cua kulɛ ben thiec kɛ ti la cɔali 39 Law. Cua kulɛ wä nööŋ kɛ 39 Law. A jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ku Dɛŋ lɛ wä ben ni kä media kɛ jɛ. Ram mi jɛn ɛ kayɛ jɛ, kayɛ jɛ. Okay, kä thiecɛ nɛy tëë kɔn nɛy tëë te kä media ni wal. Ɣän ëë nööŋ jɛ kä media ni Dɛŋ. Okay. Galuk tëë kɛɛl kɛ nɛy bä, tëë kɛ mi cɔal a Upper Nile Liberation mi tëë jɛ. Man Nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ jɛn ëëdan, ni jɛ Man Nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ëëdan, ni mëë tuɔɔk kɛ jɛ, ken rɔ ciɛny ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Tɔ Ga̱a̱c Bol. Tëë kɛ ciötdä diɛn mëëdan ɛ Ga̱a̱c Bol. Ciötdä tëë jɛ täämɛ ciɛ jɛn ciötdɛ. Tëë ciötdä diɛn mëëdan mi cɛ ciɛny ni jɛ. Brown jɛn ta̱a̱dɛ mëëdan, ni jɛn duunɛ mëëdan. Nɛy ti kɔ̱kiɛni tekɛ thi̱n. Wanɛ mɔ mëëdan cɛ na yiëë Galuk ɛmɛ wuni ciɛ jɛn ti lätdɛ ti cikɛ thuɔ̱k. Cu na gaak ɛ a wä cä Galuk a tɛk. Kä Galuk ɛn ŋa̱cä jɛ gɔaa ɣöö Galuk nɛmɛ cäŋ a dɔ̱ŋ bɛ wä nyɔk ɛ päl bɛ mi dɔ̱diɛn wä cak ɛn ŋa̱cä jɛ. Ko kɔn gaarɛ kɛn kɔn ɛ ti dɔ̱ŋ kä media. Duŋ wi̱i̱ kä video ni tëë kɔn ri nɛ jäŋ wɛɛdan ɛ nɛ gui̱cni kɛ la ɣöö ŋuut nɛ bä la yaŋ cuɔyɛ. Lakin ɛ täämɛ ci nɛ dɔ̱ŋ. Ci nɛ dɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ? Mëëdan jɛn a jiök Galuk ɛ a wuni ciɛ thuɔ̱k ɛmɛ lätdɛ mɛ. Mɛ cɔɔl ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl ɛmɛ ɛ movement. La na yɔr ɛn yɔr ŋuɔ̱ɔ̱r ɛ Galuk a tɛk. Kä na la̱t ni kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö Upper Nile Liberation fail i̱ jɛn ni kä jɛ. Cu kulɛ fail kä jɛ. And then mëë cɛ bä fail cuɔ wä ni kä Kööbä, mëë cɛ ku wä fail i̱ wi̱c cuɔ ku bä biɛt kɛ biɛt ɛn di̱i̱t Galuk cuɔ drop kä media kä rɔ ca ruacɛ. Ca ruacɛ. Wee rɔ nyɔk ɛ ben nhial kɛ ko̱r Nathir. Mëë bɛ mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Bɛ wä tok mɛn ɛn min gɛɛk ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ gar ɛn nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia guic ɛ gɔaa ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö wuni kɔn ci nɛɛ nɛy ti di̱t. Mi kɔn ci nɛɛ wuni di̱t mi lät nɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r la bɛ jak guic ɛ gɔaa. Yɛn ɛŋu lɛ yɛn ɛlɔ̱ŋ ni mi ni̱i̱ mi ci ben ɛ wal ɛ bia rɔ yuɔr thi̱n. Ɛŋu ci tuɔɔk kä yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri? Ɛŋu ci yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɔn ɛ guic ɔ? Yɛ lo̱k yɛn mi jäny kɛ lo̱k mi jiääk. Mi ci jäny lɛ yɛn a lo̱k, yɛn a nyiir, bia nyiir, bia lo̱k. I̱ cäŋ cäŋ yɛn mi pay tok ɛ gua̱ndɛ walɛ kui̱ yɛ luɔt. Bia rɔ yuɔr thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱ri mi pay kɛn mi ni̱i̱ mi pay ben nɛn. Ɛ kɛ rɔ yuɔr thi̱n ni ji̱ la ga̱a̱c. Kui̱ kɛ luɔt ɛ bä dha̱a̱t. Dha̱a̱r ŋumdun ɛŋu dha̱a̱r mi ci yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɔn ɛ guic ɔ? Kä ruac ɛlɔ̱ŋ kä ti nyin ŋuan. I̱ ɣöö yɛn ɛ mi tëë mi ni̱i̱m la bɛ ya di̱el ɛ guic. Cua rɔ̱dun ɛ yuɔr ɔ thi̱n. Ɛ te yɛn ji̱ Nuäärä kɛɛl ken yɛn puɔ̱c ɛ te. Yan ken yɛn puɔ̱c ɛn täämɛ yɛn ji̱ Nuäärä kɛl in ciɛ mɛ wac a Galuk a tɛ̈ɛ̈k kä kɛn ɛŋu kɛ ŋu. Ken yɛn puɔ̱c ɛn täämɛ ken yɛn Upper Nile Liberation ɛ mëë kuɔl ɛ cuɔt kɛ rɛy Nuäärä kɛl ken yɛn ɛ nɛn ɛ tää. Jiök ɛ yɛn ɛmɛ ɛ Upper Nile Liberation ɛmɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö jɛn Galuk cäŋ ɛ yɔrɔ kulɛ jiäk na kɛ ɣöö Galuk cɛ pɛn ni cɛ pɛn ca lo̱k kɛ nɛy diaal cɛ thil raan. Cɛ thil raan kɛ ɣöö kɔn wuni ŋäcnɛ rɔ kɔn ɛ tekɛ media. Mëëdan cɛ drop down Marwat cɛ pɛn. Cuɛ ku wä ni wi̱c i̱ dɔ̱ŋ i̱ tëë mi ba wä luäŋ a läni cuɛ wä pɛn i̱ wi̱c. Cua ku wä tuk kä Köpɛ. Kalas cuɛ ku ben biɛt. Cuɛ ku ben wä ɣän ca lɛ dɔɔn ca lo̱k ɛ Nuääri cuɛ biɛt. Kalas ken rɔ nyɔk. Mɛn mi la ni media cuɛ päl. Mëë ci ko̱n Nathɛr ben ben jɛn gua̱a̱ bi Galuk rɔɔdɛ kulɛ ben cuɔt Köpɛ rɔ kulɛ jiäk na. Kɛ ɣöö Nuääri ŋäc wi̱c Nuääri ɣöö Nuääri lɛ kɛn baŋ ɛ yi̱k. Diɛ kɔn nɛy ti ci jäny thi̱n ti ca nɛy nyiir ɛ kɛ ɣöö Nuäär la lo̱k kɛɛl mi jäny. Lo̱k kɛɛl mi jäny ɛlɔ̱ŋ la lo̱k, la lo̱k ɛ la ya ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Ni ɛn kɔn nɛy ti te thi̱n ni nɛn ci nɛy na ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ tɛmɛ. Kɛ ɣöö Nuäär lo̱k mi jäny kɛ lo̱k mi jiääk. La go̱o̱r ni bɛ ji̱t pay ben ɛ walɛ bi na rɔ yuɔr thi̱n. Nuäär kɛl, Nuäär kɛl, ya, ɛn mëë da̱ la dɔalä ni na, cä na jiöl. Mërɛ jɛ li̱pä, li̱pä jɛ Nuäär kɛl, mäni gua̱a̱ bɛ wä pek thi̱n run ɔ. Biɛ wä jek dha̱a̱t ɔ mi dɔ̱diɛn. Ɛ te ken yɛn ɛn ɛ yɛ wä cuɔ̱ŋ ni bɛ̈r ikɛ Upper Nile Liberation. Kɛ ɣöö mëë da̱a̱n go̱o̱r nɛy ti bɛ kulɛ naŋ, kɛ ɣöö yɛn kui̱ yɛn a, na ciakɛ ŋäc. Go̱o̱r nɛy ti bɛ kulɛ jek, bɛ rɔ kulɛ jiäk na, and then after yɛn na jek, bɛ Upper Nile Liberation bɛ kulɛ wä nyɔk ɛ jiɛc nhial. Jɛn ɛ lɛt Galuk. Yɛn ɛ dee yuak yuak Nuäärä kɛl, ken yɛn puɔ̱c ɛ te. Cia bi puɔ̱c yɛn diaal, yɛn tëë te yuak yuak Nuäärä kɛl. Bakɛ la̱th mäni thaacni. Ɛŋu ci yɛn ɛ kɔn ɛ guic ɛ ram ŋak mɛ cakɛ nɛ mɛ cakɛ jiëëdi. Lotdɛ ni lɛ ŋu. Ɣil bɛ luäŋ ɛ la̱t kiɛ cɛ na bi luäŋ kiɛ bɛ wä na wä lɛ dɔɔn run. An cɛ ji̱n yɛn ji̱ Nuäärä kɛl ta̱a̱ cän yɛn puɔ̱c cia bi puɔ̱c jɛ täämɛ yɛn diaal. Ay, ma Nuäärä nɛmɛ, ma Nuäärä nɛmɛ ni jɛn ëëdan ëë cakɛ ni wal ken rɔɔdɛ ni woc kä ka̱nɛ ni päl kä ka̱nɛ ni ciɛny kä ka̱nɛ ni nyɔk woc kä ka̱nɛ ni ɛ jɛ ta̱a̱dɛ mëëdan mäni walɛ. Kuëë ɛn mëëdan ëë cä ruac i̱ wuni Nuäärä kɛl mɔ thilɛ luɔt. Thilɛ luɔt yɛn ɛ tɔ̱ cua rɔ̱t wi̱cdun bäkɛ jɛ. Nuäärä kɛl ɛ wen thilɛ mi ciɛ da̱a̱k. Gat ɛmɛ thilɛ cɛ bi luäŋ jɛn kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ, bɛ wä päl run bɛ bi rɔ wälä. Cɛ ri kɛ mɔk. Te ken yɛn ɛn Upper Nile Liberation jɛ bɛr kɛ cu. Go̱o̱rɛ ni naath ɛ ni kɛ ɣöö mi kuɔrɛ rɔ wä participate kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bɛ rɔ kulɛ wä jiɛk naath. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ji̱ community jiɛk ɛ ni. Ɛn ɛ raan community ci ɛn thilɛ movement. Man wä rɛ mɛ community service. Ciɛ movement. Ɛn ram mi te thi̱n raan community service. Kä thilɛ nɛy ti naŋ ɛ te gua̱c yua̱c ɛ kɛ thi̱n ma fi. La̱rä ni community service. That's it. Wärä biɛ wä jek kä sign dɛ mi naan in tekɛ, mi tekɛ guuk ɛ bo̱o̱rä naan biɛ jek ɛ community development. Unity, peace and development. That's it. Thilɛ movement mi la gɔ̱a̱r kɛ unity, peace and development. Thilɛ jɛ, ca movement ɛ gɔ̱a̱r kɛ nɔ. Mi ci gɔ̱a̱r jek ca gɔ̱a̱r unity, peace and development, jɛn ram mɔ, ɛ ŋa̱t, ɛ normal organization. Ɛn jiök ni yɛ, wuni cuarɛ nɛ kueth ɛ baaŋ. Mi ci nɛ duɔl a lapɛ nɛ liɛŋ ɛ kɔn nɛ di ji̱ jäny kä media ti. Kɛ ɣöö kɔn ŋäcnɛ mi la thuɔ̱k kɛnɛ mi cia thuɔ̱k. Yio̱ ci nɛ wä ruacnɛ ba raan rɔ, ba nɛ yɛ rɔ yuɔ̱n a yɛn nɛ di pay ben bä. A ka cɛ ŋu cɛ ŋak a tɛk. Kä kɔn ŋäcnɛ rɔ. Ŋäcnɛ rɔ da kɔn nɛ tëë kɔn dee tuɔɔk ti̱ti̱ni. Kɛ ko̱r 2013. Jɛn ɛ guɛl yɛl jiök kɔn nɛ dee tuɔɔk ruacni ti̱ti̱ ti ni thi̱n. Ŋäcnɛ rɔ. Dɛn tɔ̱a̱ŋ cɛ jiök dɛn tɔ̱a̱ŋ ci ɣöö nɛnɛ i̱ latdä ni ɛ jɔ̱ɔ̱r. Mëë tuɔɔk ɛ ben kä media. 39 law no̱o̱ŋ ɛ ɣän kä media, no̱o̱ŋ ɛ ɣän cuɔk kulɛ ben kuɛn. Ɛn 39 law ni la latdɛ. Ɛn ɛ kui̱ ilɛ ja̱ ba bɛ nɛn kä media, cuɔk kulɛ bɛ lat. And then, ɛ wanɛ mɔ ɛ 2014. Ɛ 2014. Ɛni, Mi tɔt la̱r yɛ la̱r ni yɛ nɛy tëë kɔn ni ciɛ jiök cä Galuk a tɛk i̱ ŋu lat yɛ nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl ɛmɔ thilɛ luɔt ɔ kɛn ŋu. Ɛn täämɛ ja̱a̱ni nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl. Ken yɛn ɔ ɣän ɣap yɛn ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl ken yɛn ɔ ɣän ɣap ni ka Upper Nile liberation ni täämɛ. Kuɔmɛdan ŋa̱cɛ jɛ ŋa̱cɛ mëë lät Galuk ɛn wal. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ yɛ kulɛ yɔ̱a̱c kä liberation ni mëë lätdɛ. Jɛn ëëdan ëë lätdɛ ɛn ŋa̱cɛ jɛ. Duŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi cieŋ ca wä la̱r kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r ram mi tekɛ experience ci yɛn ɛ dee mɛ liŋ. Ëë lɛ bi raan ɛ kɔn wä nɛn kɛ waŋdɛ kiɛ bɛ riɛk kɛ kɔn wä jek. Ɣän mi latdä cien te mi latdä kɛ kui̱dɛ. Te mi latdä kɛ kui̱dɛ kä cien a cien latdä jɛ jɔ̱ɔ̱r latdä ni ɣöö ruac yɛ dan ëë cä latdä wal kä yɛn ëë tëë kɔn tëë yɛn cä Galuk a tɛk. I̱ kɛ ɣöö cä lar nɛnɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl ɛmɔ thilɛ luɔt. Galuk ɛmɛ cäŋ dɔ̱ŋ ciɛ bi wä continue nɛmɛ. A yɛ nɔŋ ɛ nɛɛnä nɔŋ latdä ni jɛ jɔ̱ɔ̱r cua wä cä Galuk a tɛk kanɛ a tɛk Galuk. Ŋa̱cɛ ni jɛ thilɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl bi wä nhiam. Ciɛn täämɛ cia yɛn ɛ diaal kɔn tëë cɛ mɛt di nuɔ̱ɔ̱rɛ mɔ ɛ di ɛ unity, ci ɛ unity cia wä ɣän ap ka Upper Nile liberation yɛn diaal. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ɛ movement. Mëë cä lar ni tëë kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ɛ movement cu naath ɣä no. I̱ ciɛ movement jɛ jiɔ no nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ɛ movement. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl Nuɔ̱ɔ̱r power mɔ ciɛ movement ɛ dee kulɛ te ciɛ movement ni kä ca lar nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl Nuɔ̱ɔ̱r power. Mana nɔmɔ ɛ movement. Min go̱o̱rä kä yɛ lam ŋɔaani kɔn a diɛl guɛc ciɛ ŋua̱a̱r a jɛn a go̱o̱rä kä yɛ cien jo̱ŋ yɛ te ŋuudi wala jo̱o̱ŋ yɛ te ŋuudi. Lapɛ mi ci cä yɛ advice ɣöö mi tëëkɛ mi ni̱e̱ wä lapɛ ja diɛl guɛc. Ruac ɛmɔ cä lat ɛlɔ̱ŋ. Kä mi tëë ram mi pay ni̱e̱ mi pay ben a lɛr yɛ la diɛl guɛc kɛ ɣöö nuäär. Mi cɛ mi ni̱e̱ wä nɛn bɛ rɔ yuɔr thi̱n yäŋ ram mi ni̱e̱ wä pay ben wä kuec kɛ luɔtdɛ bi na̱a̱r yuɔr thi̱n a yio̱o̱k a yɛ jɛ raan ɛnɛ mɛ cäŋ ram mi pɛl thokdɛ lat ni riet kɛ ɣöö riet dee kɛ lat ɛn raan. Ɛn raan derɛ kä lat kɛ riet derɛ ruac ce̱tkɛ raan kä lakin nɔŋ ciɛ jɛn gua̱a̱r. Can kiɛ advice ni kɔ lapɛ tha̱a̱ŋ kiɛ rɛ ka̱pɛ. Ɛn tɛl mi di̱i̱t mi lat ɔ thi̱n kä cien kuänh ni jɛ Galuk. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cien kuänh ni jɛ. Cien kuänh ni jɛ kä ciɛ lat ni jɛ jɔ̱ɔ̱r. Latdä ni ruac mi cä kɔn lat. Ni mëëdan cua kɔn cua kulɛ jiö cä Galuk a tɛk kä cien a tɛk ɛ latdä ni mi bi ben kɛ ɣöö kɔn ŋäc nɛy rɔɔda. Ŋäc nɛy rɔ ni tuk ëë tuŋ nɛy tuak tuɔɔk kɛ ko̱ri nuɔ̱ɔ̱ri ti te nɛy thi̱n kɛn kɔn ɛ dee tuuk rɔl ɛmɛ bi nɛy advocate kɛ kui̱ nath ɛ kɛn kɔn ɛ ti. Ŋäc nɛy rɔɔda ŋäc nɛy ɣöö ŋak ɛ ŋa kä ŋak ɛ ŋa kä ŋak ɛ ŋu mëë lätdɛ kä ŋu bëë di̱t ni kä ŋu ɛ la lɛ ŋäc nɛy rɔ kɔn diaal. Tha̱a̱ŋkun bi kɛn bɛ nɛn ɛ nɛy kä media kui̱ kɛn tuk ëë tuɔɔk ɛ ŋɔaani. Can kiɛ cien kueth Galuk kä cien lat ni jɛ jɔ̱ɔ̱r. Kä mäni ɛ riet raa latdä kɛ Dɛŋ cien lɛl i̱ Dɛŋ bä latdä ni ɣöö Dɛŋ la latdä ni tuk ëë tuŋ nɛ ŋɔaani ɛn ɣöö 39 lo̱o̱m ɛ naan tuuk ɛ kɔn ɛ Dɛŋ. Ɛn ɛ kuëël ɛ jiö ji̱n go̱o̱rɛ ji̱ kä media kɛ ɣöö ji̱n bi̱i̱ kä Jubɛ kä mëë na̱k ɛ nuääri. Ti thi̱n ber rɛ ben leti na lia̱a̱ ɛ li̱w ɛ nuäärä cuɔ wiee mi ka ɛ jɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn. Te yɛn thi̱n. Te yɛn thi̱n cäŋ ɛ dan ɛ nööŋä jɛ kɛ jɛ la wiee ɛ ni ɛn ŋäc yɛn ɛ mëë thiec jɛ mëë cä jiök ku na bä la̱t näk ɛ nak ɛ na ɛn Dɛŋ wiee ɛ cäŋ ɛ cuɔ wiee kɛ wiee bi di̱t. Kɛ 2014. Cäŋ ɛ tuuk wä bɛ ben kä media ɛ bɛ kulɛ bɛ duth ɛ nath kä media. La cuɔ wiee cɛ wiee mëë wä latdɛ kɛ cuɔ kuɔ wiee. Can kiɛ kɔn nɛ ti lapɛ nɛ liɛŋɛ mä cuarɛ nɛ yua̱a̱ yuɔr rɔɔdu nɛy bia nɛ kueth kɛn ŋut riɛkɛ ti tuukɛ nɛy. Mëë tuɔɔkɛ kɛ riɛkɛ ti kɛ kɛn kɔn nɛ dee tuukɛ. Min mi ruudɛ nɛ thiecɛ ŋakɛ mëëdan nɛmɛ tuɔɔk cɛ wee dee nɛ lar yɛ. Ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bi ca thiecɛ. Yɛn ɛ diaal yɛn rɔ bɛ yuɔr kä midia ri bä cikɛ thiec. Can kiɛ jiök ri yɛ yi̱k duɔ̱ɔ̱rä. La bɛ ya tiɛɛdɛ mi cäŋ tëë mi ji̱ di̱t mi ci ben la mi yɛ kɔn ɛ di̱l guec. My people, jɛn advice kamɛ yɛ. Ni ɛn ɛ ri ŋuan ɛ bikɛ puc mëë dan ci naar yuɔr thi̱n Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ power, Nuäär ɛ kɛl. Aya ni ɛ tëë te thi̱n wal cua guic ni kɛ la ti thɛl luɔt, la ti thɛl luɔt. Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl. Wenu, wenu asa, wenu, wenu asa. Jani zatu Nuäär ɛ kɛl asa. Kɛ ɣän mɛ guɛc ɣän ɛ jɛ ta̱a̱dɛ yɛn a guilɛ to̱k ɛ dɔal yɛn ruac ni ɣän. La ŋa̱cɛ mi bi gɔaa kɛnɛ mi ci bi gɔaa. Jɛ tëk dee mi gui yɛn la ruacɛ kä wa̱a̱ mi dɔalä to̱k. Kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ ŋɔaani la latdä kɛ wa̱a̱ mi dɔalä kɛ. Yɛn ŋa̱cɛ thil mi a Nuäärä kɛɛl mi bi wä nhiam mëëdan ni mëë tuɔɔk jɛ ŋa̱cɛ. Ŋa̱cɛ. Ŋa̱cɛ yɛn ëë dee kɔn ɛ yɔr yuɔth thi̱n bia pɛn piny kɛ puc. Bi rat dee diɛn wä pɛn piny kɛ puc. Ciɛ lan ni jɛ jɔɔr. Ɛ dämɛ a Upper Nile liberation ni cia nɛn jɛ dee ni kɛ wä go̱o̱r ku yɛ la.